Mira. Diablo, así mismo cogí esto. Es un pinto, loco. No, voy aquí ni pinto. Ya lo mira. Sí. Aquí está mi... Ah, tiene dientito y no puedo hacer eso. Aquí está mi gente. Qué clase de guapateca, mira. Ay, ay. Clase de guapo. Luego pareció un pinto. Me emocioné y todo. Ya, che. Ya está. Hey. El pana pegado. Y ya, vete para el cipote. Aguántala bien. No, deja que se canse, deja que se canse. Oye, la no se va a salir de ahí. Peleale, vete eso. No se va a salir de ahí. Si la pelea se va a hacer, si la pelea se la jamaquea se sale. Es que el jodido kayak este de mierda, man. Ay, aguántala bien. Toma. Tiene grip. ¿Tiene gripete? Sí, pero no puedo. Espera, ven para acá. Yo tengo grip aquí. Para acá. Para allá. Aguántala, no se le deje de los palos. Yo la cojo. Siete para acá. Ya está cansadita. No sé, pero a ver si sale. Ya tenemos experiencia que a lo último se salen. Pues mira, está pegadita en el labio exactamente. Toma. Espera. No sé si sacarla así o... No, yo meto gripete, si meto gripete no se va a salir. Sí, pero espérate. No la jales por el hilo. Por la cola. Ahora la hilo. Qué palosa. Chapa. Tiene. Diablo, cabrón. ¿Cómo? ¿La tienes bien? Sí. No, que no se te deja meter ahora. Pasa para acá. Voy. Bro. Diablo. Tiene como dos libritas, ¿verdad? Está flaquita. Como ves. Ya lo clase de boca. Porque mamona. Pegado el pana. Ya, la pena. Está pegado. Mira esa boca, cabrón. Duro. Está meando. Se meó. Termina ya de mear, cabrón. Ay, mi madre. Qué clase de curete, ¿ah? Ya sabemos dónde venir, ¿no? Bueno, la foto. Voy a ver. Y el videito si quieres. El video está El puesto. videito solo con el iPhone ahí. Pup. Mira. Mira. Pegado. Agua claro. Hacer otra foto ahora. Un portrait bien hijo de puta. No se muere ahora, no se muere. No. Un portrait. Ya está. Curete, papá. Esta tiene como... Está bueno. 15 yo creo ya. Sí, como 15 tiene. Mira.
Está lindo. Tacho, está dorado. ¿Esa es la de ahorita? ¿Esa es otra? Esta es otra, acá hay un montón así, cabrón. ¿Verdad? Papi me dio un azote y yo dije, mira lo que tengo. Se viró, hizo así. Y yo ahí. Se viró como que, espérate, ¿qué es eso? Ya, qué curete, loco. Duro. Falto yo ahora. Vamos a seguir por allá a ver si cogemos, a ver si cojo una. Está pendejo. Mira, mira. Pegado. ¿Sabes lo que le hice? ¿Qué? Le vi que lo estaba siguiendo, ¿verdad? Le di bien rápido. Y paraste de cantazo. Se fue detrás. Paré. Me cantazo. Y ahí hizo así. Y yo, ¡clac! Dulce. Deja verla. Duro. Y mira el flujo donde está. Los bombos. Claro, si quítate la cámara a ti. Ve la cámara tú. ¿Qué es eso? Eso fue un lagarto, digo. No creo. Cabrón. No, fue un Eso lagarto. tenía 4 libras, te digo. Acá estaba ahí. Esa es la que estaba mirando, estaba así. Dame, date una foto. Espérate. Dame la fotito, papi, que estamos bien activos con la lobby. Diablo, cómo trabajé, eso sí que me dio un... Ay, pensé que se me había caído el teléfono al agua. Eso es Increíble. lo bueno de ver lo que estás haciendo, cabrón. Pues la vi perfecto, yo rapidito, y ella por detrás así. Pare. La otra más. Ya, pero. Uy. Uy. Una foto. Trick. Ahí está. Vamos. Ya, pero. Uy. Uy. Ya está bien. Y va a seguir. Me caso en nada. Se quedan mirando, la dejas quieta, se le echan a la boca y todo. Vas a vaciar el río hoy. Si tú llegas a ser un sartenero, papi, te jodió el río, oíste. Ahí está. Que estaba malo ya. Coño. Duro. El yang. Oh, mira. Pegado. Agua claro. ¿Verdad? Mira que está grabando. Sí, está grabando. ¿Qué pasó? Mira, pero estoy enredado. ¿Qué te gusta? Ok, pega. Aguántala ahí. Ya suelto. Ahí, el tiro. Ay, mi madre, iba a seguir. No para el hombre.
Este hombre está hackeado. Gongo style. Diablo, cabrón. Que hiciste lo mismo, lo mismo. El truquito te estoy diciendo. Pam, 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 para. Tan, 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 tan. Y cuando la veas detrás, ahí, dale, sigue. ¿Me grabaste, verdad? ¿Qué está grabando? Ya. Y sigue el hombre pegado. A mí me le voy a dar la cámara. Te voy a dar la cámara, cabrón. Te voy a grabar tú, cabrón. Te voy a hacer el video hoy. Contigo, gorra. Te voy a hacer el video hoy. Cabrón, y venían más grandes también detrás. Sí. Sí. Uy. Vamos. Uy. Uy. Au. Era esto, lo que era. Lo vino de verdad. No, papi, creo que sí. Ave María, qué rico. Esto es... Ave María. No, papi, otro nivel. Yo tiene que haberlo vino así. ¿Tú crees? Papi, bien cabrón. ¿Lo vino de Bien gigante? grande, sí. Ahora, desde aquí veo bien. Papi, el cenco aquí. Chico. Ay, me atrás que hay. ¿Las ves? Sí. ¿Eso son chopas? Sopa, sí. Sí, pero eso es lo ahí hay una, mira, ¿sabes? ¿Es una? El senco aquí era bueno. Es tu familia. Ah, lo que veía que era. Mira, mira, un chopa, ¿verdad? Mira, yo no lo vi ahí en la gracias.
todas las que hay. ¿Ves eso allí? Allí. Diablo, cabrón, un montón, papi, el gusano. Ay, qué carajo yo tengo ahí. ¿Y eso? ¿Hol? Ah, mira, sí. ¿Las ves? Sí, ahora las vi. Un montón,